Taux naaiv mbuo daaih nziaauc ba'kom liuz taux naaiv Tham Glorngv Noiv, daaih mangc wuov Wuonh Naamh nyei ngongh. Ninh mbuo maaih dauh mienh yiem naaiv caux ninh mbuo nor, ih zanc ninh nzuonx ndiev ninh mbuo laangz ninh daaih naaiv. Mangc deix naaiv ninh nyei ngongh, se ngongh aengx caux yangh, naaiv yaac maaih deix yangh ngongh naaiv. Naaiv gorngv naaiv njiec nzoih naaiv norm baengh naaiv mv gaux ninh ngongh yiem nor. Naaiv maaih norm wuom-njang naaiv bun ngongh, se ngongh. Ga'naaiv se ngongh. Mv deix naaiv mv zeiz laih lingh nyei ngongh. Ngongh da'faaux ninh ngongh da'faaux mv buangv nzengc, da'deix horngz duqv yie ndau jiex mbong jiex naaiv, buoqv deix mborngh mbong zorng. Haaix laih wuov dauh ong-taaix zuangx nzoih wuov, o, daic nzengc nyei orqc, ninh nzeix ndiev maengx naeqv orqc. Wuov nor ninh gaeqv duqv da'nzuonx nziaauc, da'nzuonx mingh huaav laangz. Naaiv nyungc ga'naaiv cengx nyungc ga'naaiv miev naaiv siqv nyei bun, miev bun, bun siqv. Yie buatc wuov zanc jangx maaih nor. Mv zeiz naaic, ninh mbuo heuc juv buoz-ndin jiah nor wuov ni. Naaiv ngongh fai janx nor. Maiv lorqc janx nyei ngoic ngoic naaic. Yie jiex la'gauv janx yie ndiev yangh naaic. Haaix dauh? Aav, naaic jiex mbuo taux naaiv deix yie naaiv naaic. Maiv lorqc, mbuo nyei naaic mv maaih. Naaic ninh, m'dauh ong naaic taaix naaic mingh ndiev mungv ninh mingh auv ganh maaih buoz-zeic bueix naaiv. Ninh heuc oix, oix, oix. Ninh oix, oix, oix naaic ninh dorh jienv nzauh mingh nor naaic. O, ngongh haiz mingh taux nor ga'ndiev yangh jienv jauv daaih nzengc, se ngongh yietc daaih loz-huaav aqv. Wuov naamh taux daaih ninh hiuv duqv ziouv taux nor mangc gaax wuov ndiev ngongh lienh taux daaih loh. Mv deix daaih taux naaiv daaih klo buatc yangh ngongh caux norm dorngx daaih. Aeqv, se ngongh yietc daaih. Ngongh gauh hiuv buatc ziouv nongx dingc. Hiuv se ngongh yangh ngongh lorqc hiuv ziouv nzengc. Gorngv maiv louc daaih mangc ziaax ziaax lorqc mbuo haiz mbuo qiex daaih. Ninh zungv henv gorngv maiv daaih, meih laaic mv hiuv, mv zeiz mbuo qiex. A'jang ninh mv heuc mv baac zaqc hiuv ninh nziaaux orqc. Taux daaih daaih lorz. Ninh zoux ziangx dorngx huaav ninh weih jienv ninh, zaangc nzauh. Mv maaih nzauh hov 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 mangc ngongh tiux mingh ninh dorngx, mv maaih nzauh bun nyanc aqv. Yie laaic ninh mv yiem ninh, ninh tiuv. Mangc wuov, mangc ceng ga'deix mangc ngongh liemh tengx hlorx ninh bun ziouv ga'sie korv-lienh, yiem hnangv sutv naaiv mangc daaih. Korv-lienh, korv-lienh ninh mv duqv nzauh nyanc aqv, mangc ninh bieqc huaav zuov se ngongh ga'guai. Nzauh deix ngongh baac gengh nongx. Ngongh ga'sie guan guan fai jiem hlorx wuonh naamh loh, hoiv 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 mingh hlorx mv duqv nzauh, nzauh lorqc jienv wuov ndau koi mv nqoi. Mangc baac saeng-kuv yietc hnamv baac ziouv. Mbuo nyei saeng-nyaanh nyei cong wuov, daaih mangc la'buo-kom nzauh nzuonx mingh mv lauh deix. Ninh doix zingx mingh daaih nziaauc, daaih taux huaav jangx Naaiv mangc guaax bieqc ninh duqv nzauh nyanc aqv. Aeqv, ninh mbuo uix nzauh yiem naaic naaic. Yie haiz buatc wuov zorc jienv cie ndiev, yangh ngongh zunc jienv taux jauv norm baengh, ih zanc aengx gan jienv ba'ziouv bieqc huaav horngz naaic, ninh laatc daaih bun ngongh yiem naaic uix nzauh naaic. Ih zanc ninh lorz gau mv duqv nzauh, mv norm duqv gaengh bieqc. Norm liuh naaiv. Hiuv lorqc, ninh haaix ndau yiem haaix ndau janx-baeng gorngv ninh nyei. Deix gorngv mv zeiz. Norm biauv naaiv ninh mbuo zorqv nzauh mborqc yiem naaiv. Ninh gorngv mv hiuv nzengc. Naaiv, ih zanc ninh taux lorz buatc koi mv nqoi naaiv se duqv wuov dauh ong tiuv ba'zeic nyei beiv, tiuv lorngv nyei beiv naaiv duqv, daaih mv duqv nzauh uix ninh ngongh. Waac ninh ciouv nyei waac ninh zoux. Waac ninh gorngv hiuv duqv maiv nyanc, baac oix gorngv ngoix nyei cuotv loh. Ninh Zorqv nzauh haaix haaix jienv ndau miev naaic, ninh mbiec nzengc nyei. Ninh zieqv gaax ninh ngongh.